been a while since we've seen new blood around here. What? Where am I? You just come out of cold sleep? What are you in for? Huh? What crime were you convicted of? I'm not a convict. I'm a Marine. Sure you are. And I'm innocent. I gotta get out of here. Attention security, please escort convict number 16 to prep room B. That's you. Boy, you must have really pissed somebody off. Out of the freezer and into the frying pan. It's too bad we didn't have more time to get acquainted. Yeah, I'm heartbroken too. No sedative for this one. Yeah, okay. Want me to let you know when it's done? No need. I will be in the observation room. The guard's alone. Idiots. They're getting sloppy lately. Must have their minds on other things. Oh, their mistake. Moment. Da mössen mer schnell handeln, gell? Jetzt hab ich diesen Wachposten umbrocht, gell? Und für die bin ich eine Nummer, gell? Ich bin keine Nummer, bin ein freier Bayer. Jetzt muss ich außi, gell? Wahrscheinlich. Oh, schön mein Klo. Und das ohne Klopapier. Wo gibt's denn sowas? Da muss ich mich gleich mal beschweren. Was hat er? Ein Messer, ja, das hab ich. Ja, du Lümmel. Das macht der Mann nimmer. Jetzt hab ich Kugeln und eine Fackel gekriegt. Oder mehrere. Ja, was treibt denn der da? Ein bissel wahnsinnig geworden, hä? Deswegen muss ich außi, bevor er narrisch wird. Da geht obi, hä? Buam, wohin? Verschlossen. Schauen wir mal da noch. Schaut ein bissel besser aus. Containment team, report to cell block C. Jetzt muss ich mein Team suchen. Wo ist denn mein Team hingekommen? Die haben mich im Stich gelassen, gell? Die Säcke, die. So, wer schießt denn da? Was? Wahnsinniger. Du alter Verdammt, gell? Okay, da oben. Ja, da ist zu. Gehen wir da hinten. Irgendwo geht's schon raus. Das ist doch immer so. Pair off and search by twos. I want this guy found fast. Ach so, möchte er, dass ich da einsteig. Ja, gut. Like we don't have enough problems already. We still have a bug running around somewhere on level 12. Goddamn Marines. So, hat der was gegen Marines oder wie? Oh, was ist los? Gottes Willen, Joey. Es glitscht. Oh, ein Facehugger. Er wird befruchtet. Oh Gott. Ja gut. Sobald der Facehugger sein Ei gelegt hat, stirbt er ab, gell? Kennt man doch. Oh. Jetzt hab ich auf jeden Fall mein Schweißgerät gekriegt. Das heißt, ich muss irgendwo schweißen gehen. Ach so, da oben. Ein bayerischer Handwerker kann das. Etwas. Das ist nur echte Handwerkskunst. Do you have the results on the test group yet? Cybernetic rejection is down 4%. Slow and steady wins the race, right? At least it's improvement. That's human ingenuity for you. Is it? Is it? Oh, Frau Doktor. Ich komm gleich. I hear this gear's derived from artifact. Yes. Coming along nicely. Testing pheromone sample 415. Also, sie quatschen. Und ich kriech im Kanal umeinander. 4A number 40. Introducing pheromone. ersten Abschnitt gschafft, gell? Escape the Pods. Komm glei. Wie schaut denn aus? Ah, da geht nik in die. So, mir hab ich keine Lampen. Nik, gell? Die, da leit's mir nik. Dafür haben wir ein Schweißgerät. Das geht genauso. Oh, was is denn das da? So, mal, es donnert. Und ich tät mal sagen, es sind wieder mal die Aliens am Werk. So wie's da ausschaut. Oder der Predator, ha? Eins von beiden. Was is das, ha? Ein Medikit. Schaut so aus. Ich schau mal uff. Ja, es is eins. Das brauch ich nik. Ja, Kruzifix, das brauch ich. Da haben wir soeben den Haxenbrocher. Was für eine Blamage. Ja, passt, gell? Nik, dass ich nochmal überfall. War ein Künstlerfehler. Ja gut, da haben wir nix. Ja, da hat sich jemand ausgetobt, gell? Aber richtig. So, mal, wen haben die an Bord? King Kong oder wie? Gottes Willen. Jetzt gehen wir nach unten, oder? Nach unten ins Glück. Oder vielleicht ins Verderben. Das weiß man nicht so genau. Wer stört? Was? Ich geh mal da in die. Ich hör dauernd einen Predator, gell? Wo is der? Ja, wo is der? So mal. Das is, schau mal das an. Eine Mischung aus Alien und Predator. Ach so, verstehe. Die Menschen spielen mal wieder Gott, gell? Nicht das erste Mal. Wenn die Gott spielen, spiel ich den Henker. Also die Nummer. Pass auf. Die Schweißnummer. Das geht ja gar nicht. So, Kumpel, jetzt muss ich. Nach oben nicht, gell? Nach unten. Und weiter nach unten. Und dann müssen wir da rein, da wo's grün is. Ja gut. Auf zu Steam. Gottes Willen. Escape the Pods, gell? Immer noch die gleiche Mission. Ja, um Gottes Willen. In der Höhle des Löwen, schön. Der Predator. Allerdings is der da drin, gell? Der Trottel hat sich einsperren lassen. Ja, da kann ich reinschauen, schön. Ja, Kollege. Wie komm ich da jetzt raus? So, jetzt hab ich den noch net befreit, oder? Jo. Jetzt is er wach, hä? Der Herr Kollege. So, kann ma do springe? Oder täusch ich mich? Net, dass ich mich do in den Tod stürz, gell? In den endgültigen Tod. Zumindest hab ich gespeichert. Ich stürz mich mal ins Verderben. Und? Ja, es war richtig. He's in animal storage. Be careful, looks like he's armed. Was sagt er? Containment team, report to specimen area 4. Das is der Alarm, oder wie? Animal. Oh. Trepp net schön. Die Schweine kommen. Aber net mit mir. Ich bin gefährlich. Na, Freunde. Das mach ich wohl net jeden Tag. Animal, schön. Is gar nix drin. Oh Gott, schön auf. Da, wir kriegt en Riesenkäfig. Ja, Kollege, wohin? Was is auch da? Napalm. Was brauch ich Napalm? Was is denn das da, hä? Muss ich da irgendwas aufschießen? An der Stell bin ich schon mal gehängt, gell? Es hat ein bissel gedauert, bis ich den Weg find. Ich mein, es is ein alter Shooter, gell? Da kann das schon mal vorkommen. Das passiert ja bei den heutigen Shooter nimmer. Na gut, ich hab den Weg gefunden. Kriegen wir da rein. Attention, all personnel. A convict laborer has escaped from detention cell block 4. He has killed several guards and one Marine. All other convict laborers have been recalled to detention. Any convict seen outside of detention should be considered armed and extremely dangerous. Was hat er gesagt? Jetzt hab ich wieder net aufgepasst, gell? Ich mein, ich war beschäftigt mit Schweißarbeiten. You're trembling. I don't like these things. You shouldn't. They're killers. Wer zur Hölle redet da, hä? Schau mal. Bin hier unten. Ja, Kumpel. Alles Gute kommt von oben. Geh du Lummel, weg vom Alarm. Die Schweinis. Ja, immer. Der Herr Professor. Das hat er davon. Weil er unbedingt den Helden spielen muss. Ich tät mal sagen, ich spring runner, oder? Aufpassen, gell? Net, dass die wieder eine Kanone haben. Geht da raus. Pass auf, ich spring mal da raus. Oder darf ich? Wohin jetzt? Ja gut, überzeugt. Geh ma da uff. Soldier, in 30 seconds you'll be dead. What? See that security camera over the door? I've rerouted the feed so only I can see you, but if I keep it this way for very long, someone's bound to notice. Who are you? I need you to get me a package. I'm a Marine, not a delivery boy. Why me? Because you have half a chance of getting it. I had to ditch it where I knew they wouldn't look, but I can't get back there, so you're going. Once you have my package, we'll talk about your team. I don't negotiate with corporate spies. I'm not negotiating. Implantation lab number 2, down the belt, buddy.